Ini adalah bahan untuk obat batuk menahun, daun dadap. Inilah daun dadap seperti ini. Ini pohonnya. Ini pohonnya, pohon dadap. Daun dadap. Daun dadap bisa jadikan obat untuk yang batuk menahun. Jadi silahkan. Ini pohonnya seperti ini, daun-daunnya seperti ini. Ini daun dadap ini bisa dijadikan untuk obat batuk menahun. Caranya ini mungkin ada 10 lembar ini dimasukkan ke air hangat, dikocok-kocok seperti ini terus sampai berubah warna jadi hijau. Sudah itu langsung minum 2-3 kali sehari, insya Allah sembuh. Inilah aksinya seperti ini. Ini tanggalnya seperti ini. Ini mudah sekali nih tumbuh. Ini mudah tumbuh. Ini nanam belum lama, ini udah tumbuh. Jadi daunnya seperti ini. Tuh. Kita ambil daunnya. Tuh, ambil 1, boleh 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dari sini nih 9, 10. Ini cukup, ini 10 lembar daun dadap bisa sembuh. Bagi yang punya penyakit batuk yang tidak pernah berhenti, minumlah hasil perataan dari daun dadap ini. Daunnya diperat di air aqua atau air galon, pakai air hangat, langsung diminum. Dikurak seperti ini nih, di air hangat langsung diminum terus oleh kita sendiri. Silahkan, kalau mentang pohonnya seperti ini, silahkan dicari pohon daun dadap ini tumbuh dengan mudah seperti singkong. Pohonnya ini, pohonnya tuh. Nah, ini pohonnya juga. Ini pohonnya juga, ini besar. Pohon dadap, daun dadap. Tuh. Nih seperti ini. Ini daun dadap, silahkan. Ini sangat-sangat bagus sekali untuk obat batuk menahun. Nggak usah beli obat lagi, silahkan coba dan coba. Kalau sudah nyoba nggak penasaran, nyari banyak pohon daun seperti ini, daun dadap ini. Sekian, mudah-mudahan bermanfaat. Ini sedekah saya terhadap ibu bapak yang batuk menahun, bisa sembuh. Silahkan coba dan nyari, atau silahkan komen di video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.